Kä kumɛ Gambɛl. Car mi thop la gat wec. Ko mi ti mi guic ran cɛ wä gɔaa dee ran car dee ran thop. La car dee thop kä ta̱a̱n lat kɛ car kɛ jɛ kä Gambɛl. Cɛ tuɔɔk car la ka lɛp kɛ ci kɛn wä kɛ gua̱diɛn. Kɛ nyɔk nɛy ti ŋuan ca dee kɛ car ca kɛ moc kɛ muɔ̱n. Nɔmɔ kumɛ go̱rɛ dee guic thi̱n lip car gɔaa ko bi raan cu lɛt ɛ thä dual ko nɛy ti ŋuan tɛm la raan kuaar bi mi di raan a lɛt. Cɛ ba wä däk baŋ guam thilɛ mi bɛ jek ca bi moc kɛ mun mi dɔ̱diɛn kä ci kuak a kuruŋ riar. Nɔmɔ la lɔc nɛn ti ŋuan a dual ko bikɛ lɛt. La cieŋ kumɛ Gambɛl ca pay tok kɛ time Tut Juak, Tut Juak wec ruec guänh ti ŋuan kɛ time mëëdan cɛ na däk kɛ cari ci kɛ pek kɛ nuth. Tuk den duŋ Tut, I really appreciate him ko la ja wä nɛ bɛ lɛt mi cɛ wä kui̱ kɔam kuɔrä. But a cia lat mi bi ham ni society dan ko lat car lat kɛ kui̱ wec. Ɣa̱lɛ bä ca kɛ bia da̱kɛ ci kɛ ni di kualɛ go̱r kuakɛ displace. Go̱r jɛ ba nyuuth kuakɛ woc kɛ kɛ ŋuam ko ba car lat kɛ go̱r bi kum bɛ ŋu lɛl kɛ nhiam bɛ mun mi bɛ nɛ tɔ̱ bɛ kɛ la̱thin bɛ kɔr yalɛ kɛ bɛ survey. Mi tëëk ram mi tekɛ document ti ro̱o̱ dee pay go̱r ba pay. Cäŋ ram thil document bä dee pay mu na kä thuɔ̱k ko ɛn ɣöö ba na moc kɛ muɔ̱n gua̱a̱m mi ka̱n survey ɛ kumɛ lät ɛm. Riɛk kumɛ ci riɛk nɛɛni kɔn. Nyɔm go̱rɛ bia ŋa̱c in ji̱ kumɛ te la gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ala nɛ kɔn ŋot ɛ kui̱ kɛn cuɔ̱ndiɛn. Nɛ ti cuɔ̱ndiɛn ŋa̱c dual kɛ kɛ lat cuŋ kädiɛn. La kɛ paw paw ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ yi dictate ci kɛn yɛ bi lo̱ŋ kɛ ku kɛn yɛ dictate. Ɛ kɛn ɛ diaak guic ɣöö bikɛ survive ɛn ɣöö bikɛ pal ni kua̱r. Dɔ̱ŋ bi kua̱r wi̱cdiɛn kulɛ car. Ɛn ɔmɔ mi ro̱l dɔ̱ŋ dee rual mi di̱i̱t nööŋ lo̱ŋ ɣöö da̱kä na baŋ ka̱n a moc kɛ muɔ̱n. Ba na pɛl baŋ rɛy dɛɛk tɛmɛ bi wä ni tɔt kɛ ben ruel wëë kɛ ben bɛ ben kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk. Gaatkiɛn kɛ nɛɛkiɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ wä ni ɛ nyɔk tëë mi ca ŋi̱eec kä ɣöö mi ni di da̱kä kä 01 ba kä naŋ. Ba kä naŋ kä 01 ji̱ 01, 01 cɛ di̱t ci Gambɛl cɛ di̱t lo̱ŋ but ci 01 di cɛ di̱t leny kɛ bɛl ni diaal. Almost dee lar i̱ more than 60%. I̱ dee lar 7% kä ji̱ 01 di kɛ bɛl i̱ thilɛ kɛ karabä kɛnɛ pi̱w ti gɔw ti jɛ kɛn kɛ. Mu lɛl na lɔ naŋ bikɛ lɔ mu mun kui̱diɛn gua̱a̱m mi thil surveying ko ŋa̱cɛ pek den surveying ɣöö ŋot ɛ jani kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Run ɛ tɔ bikɛ wä nyɔk ɛ däk run bakɛ wä nyɔk ɛ däk mu development wä ben. Ko nɛ ti ni ria däk ɛn tämɛ wä cɛ del tuɔk bakɛ nyɔk ɛ däk run go̱r bakɛ naŋ gua̱a̱th mi cua lɔ ca survey. A ji̱ dee thop la car ɛn ɔmɔ gu. Ko ɛn wec ɛ dundan diaal. Cɛ go̱r banɛ development mi ku nɛ kɔn cuc banɛ lɛt ciɛ ku kɔn displace nɛ cɛ gɔaa. Tämɛ ran cia guic ni wä bi nuɔri bi raar bikɛ cuɔ̱ndiɛn bi lat. Nuɔri riwdiɛn cikɛ dual kɛ lat cuŋ kädiɛn. Cikɛ guic ni wä bi ŋuak rɔ̱diɛn lat kä rɔ̱diɛn.